Banyak lagi ni. Tangah suaro. Mic lu. Mari kini, dek karano kahadapan jo niniak mamak silang bapangka, jo niniak mamak kami nan balingkuang. Kalau indak izin jo gila, tantang iko, itu basingkoan, janjang bakanaan, kandak buliah mintak balaku, bisian dulu masuak. Sampai tu. Ya. Manuruik panah nan ka tangah, panah kato nan babaco, luruih jalan. Nan bari jo balabeh di tukuang adaik jo bukan. Kok tak salah ambo manyimak, kapalo mudo maimbau ambo Datuak Tuo. Baimbau Datuak Rajo Ameh di Toboh Gadang. Baimbau Datuak Mudo di Pasilang. Baitu pulo, alim ulama, cadiak pandai, urang tuo, wali nagari, sarato wali kota. Kipeknyo bana, kami niniak mamak silang bapangka, kami rumah pokok, sarato bana. Nan dianjuang tinggi, diamba gadang, sandi padek dalam nagari. Alim ulama, imam katik, labai pagawai, suluah bendang dalam nagari. Urang tuo sarato cadiak pandai, wali korong, wali nagari samo wali korong di bidang pendidikan. Umumnyo, kito nan balingkuang nan hadir, supayo tembak badamai, pandang batitisan, sampai ujang kapalo mudo. Kapalo mudo, bawa mangkonyo baakia, bamulai mangkonyo baakia. Tempo di awal tadi, kapalo mudo mandatangkan pangundiang ka baliau. Bana nan ka tangah tantang itu. Dek karano lah banaiak niniak mamak nan gadang basa batuah, ka ateh galaga, lah duduak di kaco nan basatu. Di ateh balek nan tabantang. Dek kapalo mudo tantang iko, ka babisik-bisik aluih, bapadang-padang bilah, sarato kapalo mudo sadang sumangka ka sarato jo baliau. Tantang iko izin jo gila ka dimintak, gila jo maoh bakatangahan, kandak dapek mintak. Kan iyo bana baitu. Kapalo mudo, santano kito baduo kapalo mudo, kandak lansuang diagiah, pintak lansuang bapalakuan. Tapi dek mandanga banyak bunyi tahimbau galak, bagaguan dek kapalo mudo tantang iko, bono kato ilmu pakai, bajanji dulu sabanta. Alah, mandanga undang nan ka tangah sanang bana dalam. Kalau ndak salah, mohon maaf. Nan bahawa jo baakia nan bapulai. Tempo di awal tadi, ambo kapalo mudo maimbau. Ambo Datuak Tuo di Kito, Datuak Ameh di Toboh, Datuak Mudo di Kito. Pada mak di tantang itu, dek karano bunyi banyak di dalam. Satu panco nak pukul kau nak sampai. Istirahat lah sebentar, jangan main batu. Walau dah buat tantang itu, sehingga kalau tak kau boleh, mak, minta kau laku. Insya Allah, mak, lapangan. Macam mana? Bau kau dah kau mudo, sehingga kan tak kau boleh minta kau laku. Tantang itu, baluangan. Baluangan kami, cubo dapat tayuan, mak. Mandanga parundiangan tu, Datuak, sanang. Kok santano kito baduo tu, Datuak. Iyo. Gayuang capek basambuik kato, Datuak. Iyo. Gundiang capek bakumbali. Iyo. Akan tatapi, dek karano tasabuik namo timbul galak. Iyo. Banyak. Iyo. Rakyat pintak janji batimpo. Nak mati bulan tu, rakyat. Tamasuak alim ulama kito. Baluang tu, Pak. Iyo. Tokok je. Mati, kalua tu dulu. Cari di YouTube boleh. Secara langsung YouTube langsung. Kamera resolusi pakai ni, anu, pecah jadi. Pecah dia, perhatian ke muka, ke. Ini pakai ni, anu, yang berapa tu? 140. Blur ya? Iya. Pecah zoom. Tapi sungguah pun niniak mamak, kalembei. Alim ulama cadiak pandai tulak pangka, bilo bilang urang tuo. Tantang itu. Gayuang alun basambuik. Guru. Gundiangan balum buka. Guru yang tak diakui. Ka mamulang gundiangan. Ka manjawab kato. Iko lah dipayuang ka alim ulama. Tumbuak kato. Sekian. Lah tu, ah. Alah. Ada. Tempo di awal tadi, kan tu memang kambo. Iyo. Tapi sungguah pun kambo sipaik bana kapado alim ulama. Iyo. Suluah bendang dalam nagari. Bana. Nan manjadi undiang dek urang tuo namo kini ko dek karano mamak kito lah ka tangguang dek kapalo mudo silang sapangka. Bana. Tapi sungguah pun ka mamak kito undiangan. Iyo. Sipaik bana kapado kito nan saparago. Bana. Baru namo kini ko dek urang tuo tantang itu. Iyo. Kok gayuang basambuik, kato alun bajawab. Iyo. Rupo namo kini ko itu namo payah makai alim ulama. Iyolah. Ah, cako tu lah tu, ah. Iyo. Dah tasabuik namo kalian karano kini ko alim ulama. Iyo. Dek kami namo kini ko sabantuak cai makan lo. Dicari lo kato yang pakai, dielo lo kato kebenaran. Mano dulu, Mak, dulu lu? Lah sampai ka labeh. Lah, ya. Lah, mandanga kato ka labeh, sanang bati, sajuak sanang kiro. Iyolah. Karano duduak ka bayo tagak lah. Yo. Lah baluang. Kopi, Wan. Nyo nan candu ko kawan caliak video ko. Ah, yang ko. Ah. Ko nyo candu ko kalau anu, ado video-video aja. Iyo, candu kalau ado video tu. Disorot taruih tu. Oh, ado den mah. Dipapah kan. Ah, yang ko. Tempo di awal tadi kato bajanji, kini kato ditapek-i. Buah nan dipajanjian lah mati. Penuh memori tadi. Memori gadang tu juga, Bang. Haram nambah kan. 8 giga, nak tabaco deh. Salayang, tantang nan ka manjawab kato, nan ka mangurundiangan. Yang buat dari bahagian itu. Alah, ya. Ado memori bang 8 giga mah. Bang masuk siko ndak tabaco doh. Ah, cubo cari kau, Mak. Bana, ya. Apo? Pesan kau di HP ya, nonton bisa. Di HP lain bisa, nan di siko ndak bisa doh. Itu kau bara giga? Empat. RAM-nya. Bara empat, duo, tigo. 4 giga. Satu satangah lah. Satangah. Apo tu? Oh. Oh. Satangah. Nyo duo mah, duo kan ndak cukuik duo, duo kurang kan. 1,8 paling. Tu memori, 4 giga. Memori apo? Memori. Tu memori ndak? Ndak ado. Tantang namo kini ko ka maulang undiang di mamak tadi, ya. Ah, kami ndak maulang undiang ka urang tuo. Kalau namo kini ko tasungkuik, basamo lameh, takambang samo lapah. Ulanglah undiang, basamo kami rela. Betul. Ah, ya. Bakawan ni sebenarnya. Kita lah. Bahwa laki mamulai basadak. Tempo di awal tadi, antaro kito baduo barundiang. Sasudah batintak janji batibon. Guno janji ditibon nan mancari bulek sadulek pintak sakik. Antaro nan sabanyak tu. Jadi pandai parik paja. Urang tuo-tuo, guru-guru batongak dama. Muncak-muncak wali korong, wali nagari di bidang pamarintah. Sarato alim ulama mangkatik manteri pagawai. Tantang tun. Guru Datuak, alah baluang. Dek ambo lah bakawan. Banyak panyalih kini. Alah dapek bulek sagalak picak sapiak. Antaro kami nan duo kadudukan. Bulek lah bisa digolek, picak lah bisa dilayang. Lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek suak ka simpono. Lah bulek kato nyo pakai. Satu gayuang ka manyambuik, kaduo kato ka manjawab, katigo janji ka manapih, ka makai, syukur tu. Tarabik bak padi tumbuah ijo, jambo rambo-rambo gadang baliak. Sampai. Sampai ka ko. Iyo. Maningan undiang urang tuo. Iyo. Sanang di ati. Iyo. Arti bana sampai ko, pailah baiyo, pulanglah bamolah. Iyo. Itu kan tamparan cakap nan sabab. Iyo. Baiak sakalian urang tuo. Iyo. Baiak paga, wali nagari di bidang pamarintah. Iyo. Alim ulama. Iyo. Pailah baiyo, pulanglah bamolah. Iyo. Tapi tantang parundiangan, kandak ka magiah, pintak ka palakuan, urang tuo tokoh gadang. Insya Allah, baduo, baluang. Baluangan. Angku Datuak jadi. Iyo. Bahwa baki baboleh basudah. Iyo. Tempo di awal tadi, ndak salah ambo manyimak. Iyo. Kapalo mudo silang bapangka mandatangkan parundiang ka bakian niniak mamak nan gadang basa batuah. Iyo. Baimbo Datuak Tuo di Suntuak. Iyo. Baimbo Datuak Rajo Ameh di Toboh Gadang. Iyo. Baimbo Datuak Mudo di Pasir Laweh. Iyo. Cuman tembak balamek pandang batitisan dek kapalo mudo. Iyo. Tapi parundiang ka bakian Datuak Tuo di Suntuak. Iyo. Alah buah parundiang kapalo mudo silang bapangka. Iyo. Nyatolah dinaiakkan niniak mamak kami ka ateh baliak nan tabantang. Iyo. Di ateh kasua nan bacatua, di bawah tirai nan bapalang, iyo, sarato jo nan bakencang. Iyo. Dek karano di hadapan niniak mamak kami, iyo, kami ka babisiak-bisiak aluih, ka baparang-parang bilah jo kapalo mudo nan bariko. Iyo. Dek karano di hadapan niniak mamak kami, iyo, ka mamintak izin di bilah. Iyo. Bilah jo maruh nan bakatangan. Iyo. Sarapek pintak, sarapek pintak di karandak. Iyo. Jan lucu bajujuk, baitu basingkuan, baitu bana karandak kapalo mudo silang bapangka. Iyo. Angku Datuak. Dek Datuak, dek Angku Datuak tu tuo tantang tu. Iyo. Dek karano banyak bunyi tasabuik namo taimbang dalam. Iyo. Mamancuang dak putuih, mangauk dak tamat. Iyo. Sahai bapintak janji batibo ka kapalo mudo. Iyo. Dek kapalo mudo lah batunggu. Iyo. Dek Angku Datuak tuo lah bakawan. Iyo. Baa nyatonyo lai kini. Iyo. Dek Angku Datuak Rajo Saleman. Iyo. Baimbo ambo urang tuo tu. Itu sungguah pun ambo surang imbau umum. Nan duo kadudukan. Iyo. Angku Datuak. Iyo. Tantang tu kandak lah bagiah, pintak lah balaku. Iyo. Lah dapek bulek sagalak picak sapiak. Iyo. Antaro kami nan duo kadudukan. Iyo. Satu gayuang ka manyambuik, kaduo kato ka manjawab, katigo janji ka manapih. Iyo. Kaampek kandak ka magiah ka bakeh kapalo mudo. Iyo. Kami nan duo kadudukan. Iyo. Bapulang ka mamak nan gadang basa batuah. Pakirin ndak baturuik, pataruah ndak babunyian. Sakian bana, Angku Datuak. Iyo, Angku. Mandanga rundiang urang tuo nan ka tangah. Iyo. Sanang di ati, sadiah di jiwa. Iyo. Atie tantang iko. Iyo. Kok kandak ka magiah, pintak ka mapalakuan. Bana. Bapulang ka kami mamak. Iyo. Cuma ko sangenek dek urang tuo. Iyo. Nan musuah nan mamak. Iyo. Tantang iko, janganlah bidai ko urang tuo. Sampai tu, Datuak. Capek dia makan. Ilang samo kita jadi dulu, boleh pasal lagi. Pasal lah. Kito pulang pun dia, Pak. Iyo, kito pulang. Antara kita berdua, siapa tidak? Yang lambek tu. Tu je. Lambek tu. Iya, iya. Ya, tu, tu, tu. Ulun dah. Bana di pajanjian tantang itu, indak mancari bulek dan sabulek ataupun putiah. Dek ambo lah bakawan, dek kapalo mudo lah bana. Tantang iko, lah basuluah matoari, lah bagalanggang mato urang banyak. Tantang kato ka mamulangan, gayuang ka manyambuik. Tumbuah nan bapadi, tarabih nan babijo, dek ambo tarabih. Tapi nan bawa yo bakeh nan mamulai batangka. Tempo di awal dek tadi. Kato baliau. Aku punya ni pajanjian. Awak masuk dah, Bang? Alah tadi, Bang. Masuk. Kiro kandak dikabuliah, pintak dibalaku. Insya Allah, masuak. Tengok kandak dikabuliah, pintak bapalakuan. Ka bacari tanjuang babaliak luang. Lima pun tarabik, batimo suko. Kan iyo. Mandanga parundiangan kapalo mudo, sanang raso lorong. Tanjuang di dalam. Sunaik kato dulang, kapalo mudo. Dulang kato nama tadi. Bawa bakeh mamulai basudah. Tempo di awal tadi. Kapalo mudo manetapkan bana nan ka tangah tantang itu, dek karano lah dinaiakkan niniak mamak nan gadang basa batuah ka ateh galanggang. Lah duduak di kasua nan bacantuang, di bawah tirai nan bacancang, duo di tirai nan bakolam. Di hadapan kito nan Dek kapalo mudo, ka babisiak-bisiak ati, ka bapadang-padang bilah. Jo, kapalo mudo silang bapangka, karajo nan bapopak sarak. Tantang iko, dek karano baradapan jo niniak mamak silang bapangka, karajo nan bapopak sarato balingka. Alim ulama cadiak pandai urang tuo, tantang iko wali nagari jo wali korong. Izin jo gila ka dimintak, gila jo maaf bakatangah. Kandak dapek pintak balakukan, iyo bana baitu. Kapalo mudo. Lah dinyoan suok jo kida. Baso bulek lah sabulek. Pipia lah salayang. Kato lah dapek dimupakaik. Kato bulek lah bisa digolong. Tantang kato ka manjawab, undiang ka mamulangan. Kandak ka magiah. Iyo lah bagiah kandak kapalo mudo. Iyo, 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 masuak, ah, lah bagiah. Alah, masuak. Mandanga undiang masuak, sanang bana dalam ati, ini bana dalam ati. Ambo dek karano kandak lah, pintak lah balaku. Iyo dari bawah itu pun ini pulang. Digantuang tinggi di kalian dalam. Sabataro waktu, Segan. Kalau kita berdua berdoa. Ya. Ya. Mantiak. Nah, iko masuk lu nah, Bang. Masuk lu nah. Iyo. Beko masuak di grup beko. Apo nan mintak video ko rencana mah?